vaata eestlastele, vaata meile hulg meelib soomlast üle nalja teha, sest et see on nalja, noh, me oleme vaata, alati kui vaata, tead sa näed kamba soomlasi, sa taati. Tead, kui näed neid kuskil, vaata, kaheksa juttat, vaata, lihtsalt, noh, vaat ei ole kas mees või naine, mingi et soomlased näevad täpselt sama välja, vaata, lihtsalt. Kui nad on lihtsalt kõik sama soeng, sama, mikä? Ja siis me vaatame, mingi, Sombe, ja fair, väga fair, mina teen ka soomlast üle nalja, onju. Aga noh, ma ei olnud kunagi mõelnud, vaata, kuidas soomlased meist arvavad. Kuni ma läksin üks hetk sinna tööle, noh, teiste eestest, kui ma tegin seda klassik, vaata, läksime ehitusele tööle, onju. Ma olin mingi 17 ja läksin 18 tüübiga ühe toalisesse Helsingi korterisse, vaata. Noh, teate küll neid otsi, teed lihtsalt ära, raha nimel, vaata, noh. Tule, ma saan Snickers tunnis, ma pean midagi mõtlema, tule. Ja siis läksin, no siis ongi, 17-aastane poiss, seal olid mingid 40-aastased mehed, vaata, kes on juba 10 aastat Soomes tööl on. Ja noh, sulanud on mõistus, vaata, sest et noh, sa oled ühe toalises korteris mingi 8 tüübiga eestlastega veel koos. Seal oli noh, üks 40-aastane meelis, ta alati ütles ka, et ei, see, Soomes on ülikõva, vaata, saad ropendada, keegi ei saa aru. Ma olen nagu, et kui erinev sa arvad, et need keeled on? Me ei ole Hiinas, on ju. Sa karjud turuplatsil vittu, usu mind. Nad saavad aru. Ja no, aga see ongi see, et vaata, kui tüübid on. No ma kolisin sinna ja siis, no aga ma olin ainult kaks nädala pidasin vastu. Ma pidasin ainult kaks nädala vastu, aga ma arvasin, et ma pean seal poole aastase otsa tegema. Ja mu kõik sõbrad rääksid, ei täiega raha saab. Ja siis kui sa vaata meestega koos oled, noh, kaheksa, kes ühe toalisest korteris, siis ta on nii. Sa noh, muutub, vaata, mehed ka, kui me oleme oma vahel, meie mehed, vaata, me muutume, noh. Vaata, mehed läheb primaadiks ära, kui sa teiste meestega hängid, vaata. Vaata, noh, kui naisi ei ole, siis me läheme evolutsioonitabelis tagasi. Ei päriselt, noh, naised, minge vaadake mõnikord oma peikad. Jaa, ei, muidugi teil on mingi peika, kes on, jaa, ta kannab sviitreid ja tal on, talle meeldib martsipan ja vein, onju, jaa. Aga mine vaata isegi see tüüp oma sõpradega. Nüüd jätab, fuck it. Saad, Vaata tüübid, no me läheme primaadiks. Mul on reaalselt, noh, mul on vestlusi oma sõpradega, kus ma olen niimoodi. Siis ma ükspäe. Ja siis ma. Ja siis ma. Ja siis ta on mingi. Sõnu ei ütlegi lihtsalt, noh. Ja siin on naisi, ma tean, ma näen teid. Te olete mingi, ei mitte minu mees. Aga mees on kõrval näed. Ja siis noh, meil oli üks kord oli niimoodi, et noh, meil oli, mul oli tööpäev, me töötasime tellingut, aga see oli, ma mäletan niimoodi, et kui ma mingi pain seal asju kokku, ma olin tellingute all, on ju, ja siis ma teadsin, et Meelis on, noh, kõige üleval tellingutel seal tipus, on ju. Ja siis ma näen, kuidas toidupoest, mis on meie kohe kõrval, tuleb üks naine välja, on ju, ja noh, ma ei oska muud moodi kirjeldada, aga selle naisel oli Zuzasa, on ju, noh, ja totai, on ju, ha, on ju, ja noh, ma vaatan teda, ma olen 17 ka, ma vaatan teda, ja siis ma mõtlen, oi plea, kui Meelis teda veel näeb, vaata, ülevalt seal kordi kapten istmelt, vaata, ja siis ma panen asju uuesti kokku, ja siis ma kuulen, lihtsalt kuulen, kus üle Helsingi kajab, ossa tõra! Mööda Mannerheimi teed lihtsalt, tagasi terminalisegi kajas, noh. Ja noh, siis vaata see naine kuuleb seda, hakkab vaatama niigi. Ja siis noh, okei, okay. Ja siis mida Meelis karjus, okei, okay. Noh, ma lihtsalt ütlen, mida ta karjus. See ei olnud mina, seda ta karjus. Hau! Näita vittu! Noh, muidugi ma naersin, on ju. Ja siis noh, ma kus see naine, ta pilka. Ja siis ma näen, et see naisel, saad aru, tal oli väike poeg kaasas. Ja siis kutsub seda poega, kutsub enda üle, tule. Ja ma kuulen, mis ta ütleb. Ja siis ta ütleb oma lihtsalt lapsele, vaata ütleb, kado, ne on ne virolaised. Ja siis kahe kesti vaata, poiss vaata. Ja siis ma olen, noh, me oleme seal. Meelis on seal. Mõtle, mis, noh, mulle neil meist on, onju. Ja ma olin seal lihtsalt. Noh, mõtle,
mäletad, mõned aastad tagasi kuulus intsident, see oli Soomes ja Eestis kuulus, oh, kuulus intsident. Üks seenemüüja Eesti Viron seenemüüja läks terminali seeni, kukke seeni müüma ja kuidagi lõppes see sellega, et ta kakles Soome eriüksusega. Kuidas? Kuidas see sinna eskaleerub, ha? Mis? Mäletu mingi Saarema tüüp ka kaelaga. Ja noh, see on, vaata, Soome, noh, Soome eri üksus kutsuti. Vaata, nad on, noh, see on Soome eri üksus. Nad tulevad kohale, oota, hetkinen. Oota, mida nüüd? Hei, heipa! Heipa, moi, hei! Anja, noh. See on Soome eri üksus. Nad ei ole harjunud sellise väljakutsega, kus, noh, see on Soome eri üksus. Nad on harjunud sellega, et keegi helistab, et tulge ruttu, keegi pani karaoke kinni. Anja, nad on harjunud sellega, et nad tulevad kohale laida tagasi! Ja nüüd kutsuti Soome üksus kohale halk. Mäletad, keerutas kastus ja viskas neid. Helikopter tuli, üritas ammustada seda. Mäletad, seal oli üks politseinik oli veel, võttis pipra gaasi välja, vaata. Läks juurde. Lasi silma. Tead, mis juhtus või? Ta sai veel vihasemaks. Saad aru? Mäletad, lasi otse, ja tüüp oli Why Finnish police? Fuck Estonia! Politsei hakkas relva välja võtma, mäletad, tüüp nägi relva oli, aha, võttis vöö maha, hakkas mentidele rihma panema. Andis politseile rihma. Mõtle seda tööpäeva politseinikule. Ja mäletad, kuidas nast jagu said vä? Niimoodi, et see tüüp lihtsalt väsis ära. Vaata, tüüp oli... Siis tehti vaata vaguni uksed lahti nagu looma ja loom, kes oli kald. Tule! Ja siis ma mäletan, noh, peale seda incidenti, vaata, Soome ajakirjad olid kadoga, mida ne virulaised tege. Abinatud enne, virulaised. Noh, oli inimesed, olid šok. Ja siis Eesti esimene artikkel Postimees. Meie Kalevi poeg. Meie mees. Meie sangar. Ta oli vaata intervjuus, oli ka, ei noh, ega ma ei lastud, noh. Nad tulid, ma ei lase. Noh, üks Eesti mees võttis peaaegu Soome riigi maha, saad aru, noh. Tarja Halonen higistas ka kodus, et mingi hetk see tuleb teda vägistama. Kõva.